Kung manik. Ang isa ka ero. Ang isa. Tay iring. Pagdating kasugang ulan. Kasugang ulan dire. Ang ero. Kasag rain. Kasugang ulan. Umuulan. Kasugang ulan dire. Ulan. Aray. Akong manok. Manulog. Kumairo. Nago. Suging ulan. Ngit-ngit ang palibot. Alas 2 pa patingit-ngit na. Kapasingulan man ka! Say, dili eh. Kapasingulan man ka! Mo palit. Basta man imong kwarta. Sabay mong paliton. Kape kay ulan ni lami kay inom kape kay man imong basaa oy. Pastilan.